Siema, będzie dzisiaj moja muzyka na gitarze. Włączyłem mikrofon i mam gitarę na 3 struny. Ta muzyka będzie na, nie wiem, chyba na 2 minuty albo na minutę, nie wiem. Dobra. Jak jesteście nowi, to zapraszam. Pod kanałem macie czerwoną subskrypcję i zostańcie ze mną. Zaczynamy. Jak chcecie więcej muzyki o gitarze, to napiszcie w komentarzu hashtag gitara na 3 struny. Możecie 3 struny napisać. To będę wiedział, że chcecie więcej muzyki na gitarze, więc nie będę przedłużał i lecimy do grania na gitarze na 3 struny. Zapraszam do subskrybowania, bo się bardzo opłaca, bo dawałem innym ziomkom karty Minecraft mitycznym. Jednemu dałem 2 karty mityczne. Możecie nawet zobaczyć na YouTubie pod moim kanałem. Mam już 84 subskrypcje, więc dzięki wam, widzowie, zdobyłem 84 subskrypcje. Dziękuję mi. Dziękuję wam. No i nie przedłużam. Zaczynamy grać. Kurde. Nie pamiętam, jak się grało. Nie śmiejcie się ze mnie.
dzisiaj mojej muzyki na gitarze. Jak wam się podobała, jak podobała się moja muzyka, to zostawcie subskrypcję na samym dole. Dziękuję i pa, subskrybujcie mnie.